Hola, ¿tienes algún medicamento alternativo para la alergia? El mío se terminó justo antes de la lluvia de polen. Vaya momento. En la farmacia tenemos un antihistamínico nuevo que dicen es milagroso. ¿Milagroso? Suena como si curara más que una alergia. Quizá hasta mi pereza matutina. Hola y bienvenidos a Español para Angloparlantes. Hi and welcome to Español para Angloparlantes. Ready to learn Spanish with good vibes and no stress? Then let's go. Vocabulario clave. Vocabulario clave. Vocabulario clave. Hola, ¿tienes algún medicamento alternativo para la alergia? El mío se terminó justo antes de la lluvia de polen. Vaya momento. En la farmacia tenemos un antihistamínico nuevo que dicen es milagroso. ¿Milagroso? Suena como si curara más que una alergia. Quizá hasta mi pereza matutina. Pues no te lo garantizo, pero sí es eficaz contra los estornudos y la congestión. Ya que estamos, ¿ese medicamento causa somnolencia como otros? No quiero dormir en la parada del bus otra vez. No. Este es antialérgico y no te deja atontado. Puedes sobrevivir al transporte público sin riesgos. ¡Qué alivio! Porque la semana pasada, estornudé tan fuerte en el metro que todos pensaron que era un terremoto. Jajaja. Bueno, este medicamento también reduce la irritación en los ojos. Adiós mirada de mapache. Perfecto. Entonces me llevo uno. ¿Necesito receta médica? ¿O basta con mi cara de desesperación? Para este, no hace falta receta. Pero si empiezas a hablar con los árboles por efecto secundario, cuéntamelo. Trato hecho. ¿Debo tomarlo con alimentos o solo con sentido del humor? Con un vaso de agua es suficiente. Aunque el sentido del humor siempre ayuda. Gracias por tu ayuda y por las recomendaciones, incluso si no curan la pereza. De nada, y si tienes otra emergencia alérgica, aquí estaré, con más historias cómicas. Hola, ¿tienes algún medicamento alternativo para la alergia? El mío se terminó justo antes de la lluvia de polen. Hola, ¿tienes algún medicamento alternativo para la alergia? El mío se terminó justo antes de la lluvia de polen. Hi, do you have any alternative allergy medication? Mine ran out right before the pollen storm. Alternativo. Alternative. Vaya momento. En la farmacia tenemos un antihistamínico nuevo que dicen es milagroso. Vaya momento. En la farmacia tenemos un antihistamínico nuevo que dicen es milagroso. What timing? At the pharmacy we have a new antihistamine they say is miraculous. Antihistamínico. Antihistamine. ¿Milagroso? Suena como si curara más que una alergia. Quizá hasta mi pereza matutina. ¿Milagroso? Suena como si curara más que una alergia. Quizá hasta mi pereza matutina. Miraculous? Sounds like it might cure more than allergies. Maybe even my morning laziness. Pereza. Laziness. Pues no te lo garantizo, pero sí es eficaz contra los estornudos y la congestión. Pues no te lo garantizo, pero sí es eficaz contra los estornudos y la congestión. Well, I can't guarantee that, but it's effective against sneezing and congestion. Eficaz. Effective. Ya que estamos, ¿ese medicamento causa somnolencia como otros? No quiero dormir en la parada del bus otra vez. Ya que estamos, ¿ese medicamento causa somnolencia como otros? No quiero dormir en la parada del bus otra vez. While we're at it, does that medication cause drowsiness like others? I don't want to fall asleep at the bus stop again. Somnolencia, drowsiness. No. Este es antialérgico y no te deja atontado. Puedes sobrevivir al transporte público sin riesgos. No. Este es antialérgico y no te deja atontado. Puedes sobrevivir al transporte público sin riesgos. No, it's anti-allergic and won't leave you groggy. You can survive public transport without risks. Atontado. Groggy. ¡Qué alivio! Porque la semana pasada, estornudé tan fuerte en el metro que todos pensaron que era un terremoto. ¡Qué alivio! Porque la semana pasada, estornudé tan fuerte en el metro que todos pensaron que era un terremoto. What a relief! Last week, I sneezed so hard on the subway that everyone thought it was an earthquake.
Alivio. Relief. Jajaja. Bueno, este medicamento también reduce la irritación en los ojos. Adiós, mirada de mapache. Jajaja. Bueno, este medicamento también reduce la irritación en los ojos. Adiós, mirada de mapache. Haha. Well, this medicine also reduces eye irritation. Goodbye, raccoon eyes. Irritación. Irritation. Perfecto. Entonces me llevo uno. ¿Necesito receta médica? ¿O basta con mi cara de desesperación? Perfecto. Entonces me llevo uno. ¿Necesito receta médica? ¿O basta con mi cara de desesperación? Perfect. Then I'll take one. Do I need a prescription? Or is my desperate face enough? Receta médica. Prescription. Para este, no hace falta receta. Pero si empiezas a hablar con los árboles por efecto secundario, cuéntamelo. Para este, no hace falta receta. Pero si empiezas a hablar con los árboles por efecto secundario, cuéntamelo. For this one, you don't need a prescription. But if you start talking to trees as a side effect, let me know. Efecto secundario. Side effect. Trato hecho. ¿Debo tomarlo con alimentos o solo con sentido del humor? Trato hecho. ¿Debo tomarlo con alimentos o solo con sentido del humor? Deal. Should I take it with food or just a sense of humor? Alimentos. Food. Con un vaso de agua es suficiente, aunque el sentido del humor siempre ayuda. Con un vaso de agua es suficiente, aunque el sentido del humor siempre ayuda. A glass of water is enough, though a sense of humor always helps. Vaso. Glass. Gracias por tu ayuda y por las recomendaciones, incluso si no curan la pereza. Gracias por tu ayuda y por las recomendaciones, incluso si no curan la pereza. Thanks for your help and for the recommendations, even if they don't cure laziness. Recomendación. Recommendation. De nada, y si tienes otra emergencia alérgica, aquí estaré, con más historias cómicas. De nada, y si tienes otra emergencia alérgica, aquí estaré, con más historias cómicas. You're welcome, and if you have another allergy emergency, I'll be here, with more funny stories. Emergencia. Emergency. Hola, ¿tienes algún medicamento alternativo para la alergia? El mío se terminó justo antes de la lluvia de polen. Vaya momento. En la farmacia tenemos un antihistamínico nuevo que dicen es milagroso. ¿Milagroso? Suena como si curara más que una alergia. Quizá hasta mi pereza matutina. Pues, no te lo garantizo, pero sí es eficaz contra los estornudos y la congestión. Ya que estamos, ¿ese medicamento causa somnolencia como otros? No quiero dormir en la parada del bus otra vez. No. Este es antialérgico, y no te deja atontado. Puedes sobrevivir al transporte público sin riesgos. ¡Qué alivio! Porque la semana pasada, estornudé tan fuerte en el metro que todos pensaron que era un terremoto. Jajaja. Bueno, este medicamento también reduce la irritación en los ojos. Adiós, mirada de mapache. Perfecto. Entonces me llevo uno. ¿Necesito receta médica? ¿O basta con mi cara de desesperación? Para este, no hace falta receta. Pero si empiezas a hablar con los árboles por efecto secundario, cuéntamelo. Trato hecho. ¿Debo tomarlo con alimentos o solo con sentido del humor? Con un vaso de agua es suficiente, aunque el sentido del humor siempre ayuda. Gracias por tu ayuda y por las recomendaciones, incluso si no curan la pereza. De nada, y si tienes otra emergencia alérgica, aquí estaré, con más historias cómicas. Alternativo. Alternative. Antihistamínico. Antihistamine. Pereza. Laziness. Eficaz. Effective. Somnolencia. Drowsiness. Atontado. Groggy. Alivio. Relief. Irritación. Irritation. Receta médica. Prescription. Efecto secundario. Side effect. Alimentos. Food. Vaso.
Glass. Recomendación. Recommendation. Emergencia. Emergency. No olvides darle like, compartirlo y suscribirte a nuestro canal, Español para angloparlantes, English for Spanish Learners.